Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Ekdom bipodo kwlaijak chwng, kunu manani moton kwrwi, kaisa bai wngkhe buji swngnani moton kwrwi. Hwnkhe chwng chini sarsongrok khobor kisa misa khobor rwui phailaikha. Haikhe se chini bwsano chwng bachaija mano hwnwi uansuknao. Bo tamo bemaro kwlai? Bo wngkha o kisisa nok kwbaini buphang rasulaikha, hwnkhe rasumani bokhorok tokjakha. Tokjakha bolteno bo bachai se tongkha. Sapta rok bachai tongkha. Olo sa kaisa yakung yak koisai thango. Hwnkhe hai hwnmale rokoi tongma se motosu motosu wngkho, hwnkhe ba kwsa. Bwsarok chikon chikon ba tamo khaina ba hoprema hai wngkha khe ba. Thwi bai kuktwi waksa thangkha ta. Ekdom keram se wngsuk tongkha. Hwnkhe oro aroni nainai kwrwi hwnkhe ba oro bwkrajwk bo naimanya ba oro tonwi rwphaikha. Chwng bo khub mai ralaima jal. Haiya khe ba, bwswk ma kaplaigra se domsa, o bwsano no chwng tamo khe hamrwnai, ang siliya, kaisa ang kunu siliya, dukhu nangjak kha, khe chwng kaplaikha, bumai kwnwi, tamo khe hamsinai. Sabono swngsinai chwng, chini kaisa phano takhuk bukhuk bo, ha saka o Ishwarni bisingtwi kwrwi kha da, ang ma hwnkha. Kwrwi kha da, bwswk dukhu, birmano hwnwi ma hwnkha. Hwnkhe, jotono swngkha, bobtwi khainai, chini elkani kisa misa himnairokbo swngkha, bobtwi khainai, norok borok le saijo da kisa rwi mano, chwng bo jaga twlang lainai bwsano, omo hai khe le tongma glak kha dukhu. Tamo chwrai phasini malaima ba, bwsa ba, boraino buba bikhrijwk phole bini buma bai baksa ba dukhu nangkha ta. Ta hai kheno tonkha, tonmang tonmang molom rok pai rw phai. Wngya ta kanani bithi da goja nangsi ba, habo kunu kheno hamya. Wngkha aphuru no 4 mas moton wng tongkha. Hwnkhe abo pore haimang haimang chini sarsong rok no oro khe yang yang bono bono sabai kala. Oroni kobiraj rok boro manai swngkha hwnkhe khe bo tabuk ani buprang buphang bo chwng budi khaisinai. Hwnkhe chini urun tei kaisa ni Father rok, pastor rok phaikha, borok phaikha hinkhe omo hai khe le budi chaliya. Khali kisa phano chubalai sino chwng, jono 2000 phano chubalai sinai. Hwnwi chubaui chwng duita mothaui chubalaikha, bokno chwng duita mothaui 7000 moton chubakha. Tabo hai khe phano hamsitwng hwnwi uansukha. Aboni pore hinkhe kwtal sarsong phaikha ta a. Hinkhe phaikha hinkhe bupharokbo wngkha. Hamnani bisingtwi kuchugo tongnai se saimansinai. Ang bo bwsani bagwino ang jeti sungsinai. O bisi kwtalo wngsinai ni borok ubo wngkha, borok thabo thangkha ayango. Sabo phai nang ba? Ha? Sabo phai nang? Tini de chini sarsong phai chuba phaikha. Borok kuchugo tongnaini borok bo daito rwo, chwngbo kuchugo tongnaini chwngbo daito ma rwsinai. Phailiya tai phailiya, CM songno bo sakha chwng motamoti. Ganesh Debbarma no chini buphai kwlai tongo. Phaiya phaiya hwnma se phas phaiya. Hinkhe borok rang puisa kwrwi. Hinkhe waksa chikon tei masa tongmani se borok tini phalwi phano rwi rohoro. Hinkhe bwswk thangkha tini borok thangmani 2500 thangkho. Hinkhe chwng tabuk bike bai lasui sonai. Haini uansukha. Boni bwkhra kusu thana muchungmani gari jaga kwrwi. Chwng bike bai lasui sonai nogo buphai bike bai twlang thanglai sonai. Ani bwsano bike bai ri rohornai. Hakhe samung tang sinai. Abo bwsa bai himsi thung. Kuchugo tongnai sai mansi thung hinwi chwng uansukha. Norokno muchungma khe lukurok tamo jani hwnbai bongni Isor se saimanai. Lukurok joto di hamya sak bo kisa sahajyo chwng nai phiro. Bahai nai hwnmale ani bubainano kisa misa phano latha sungwi himwi mankha hwnkhe boni bwsarok bai himno kok sawi butirok khai tongmana bagwi chwng lukurok bai. O parani mung khai Sukarang kami. Bolok hwnkhe Khumte bolok. Belbari Khumte bolok. Budukuma. Rugini wngnai hwnkhe Budukuma. Ani bubanya okra kwlaita. Hwnkhe Sukram kami, oro Buddha Kuma kislang thogwi khaksa ekdum kothok wngwi thangjak. Hwnkhe a kislang kothokno chwng talsani swkang, talsani swkang phaiwi oro din tarik aswk muitu kwrwikha, chubai kwlang thangpaikha, chubaui suriui bo kwlangkha. Hwnkhe aboni bisingo tei khoroksa surinai, bithi bo boknai, bono yaphari kwlangkha, bo bithi bogwi kisa kwsa hamkha hinwi khna paio. Hwnkhe hai phano rugi teibo hamnani muchungwi tabuk Twidu Ompi o aro surimani jaga o no nok kwtharo aro twi rohorkha aro surinani bagwi. Hwnkhe aro surio, hwnkhe aro kisa kisa hamwi tongo hinwi khna o. Hwnkhe chwng actually bo wngkha kisa durbol. Nukhung, nukhung norok joto nukna, nok huk rok ekdum hamtaiya. Hwnkhe boni bipoto khe bachanai kwrwi. Hwnkhe chwngno Kaitorni bisingtwi, Jisu Khristoni bisingtwi, hamjakmani bisingtwi, o hamjakmani thaisa bai chwng chuba lainani hinwi phaimani. Waisa chubai kwlangkha, tako chuba sugwi hamrwkha, hamrwthuk chinani hinwi no phailaimani. Pastor tongo ko ani logi. Hwnkhe iko omo bo pastor ya, bo pastor bai baksa no motamuti Kaitorni samung tangwi tongnai ma iko. Chwng omo hai khe phailaimani o jaga. Hwnkhe tini malai phailiya, phone number nalaiyani karonwi. Hwnkhe borok bo ano phone khailiya. Ang bongno hai phano agi sahorjak ang phaiphinai norokno, jesa khe phano hamri rwnai o rugino hinwi sapaijak. Hwnkhe borokno saka, ADC haphango bo kisa misa sahajyo naidi hinwi. Hwnkhe ADC haphango oroni local chini MDC tongnai bo phainai phaiya hinwi sao tabuksak jora. Tamokhe CM 5000 taka rwkha hinwi khnao. Hwnkhe aswk bai ta rugi hamnani kok ya. Kintu abo hai rugi rokno ontoto pokhe 20-25 hajar taka rok rwi mano rwnani hwnkhe rwlaiya. Hwnkhe tamo khainai hamjakmani kwrwi karon chwng aswk jora kosto tekto o tongo. Ang bo jagani tini o jaga phaikha Bisramganj area o. O chini hamjakmani thaisa abo thwng tongmani kok ya. O hamjakmani bisingtwino chwng haino hai chwng bono jesa khe mano Kaitorni bisingtwi bo hamo, abo chini puitu khaio, bisas khaio, a bisasni bisingtwino hamrwnani hinwi tini pastor soho chwng phailai pijak bini nogo, bo tabuk aro surijagwi tongo. Hai phano chwng oro surimani bisingtwi phano abo aro bo surimani bisingtwi Kaitor khalai maya kwrwi Kaitor wngkha kwthang, o kwthang Kaitor hamjakmani bisingtwi bini abo hamnai, abo hwnwi bisas khainai chwng oro phailai tini. Aswkno.